kandi urazi ibihugu vyose ku isi yose nta washaka gutanga amadevize BRB igihugu kitabizi sivyo none ndabesha urakoze cyane wambwiye yuko muko murabihaye muko murabiraba none kubera iki mu bwa administration mutumubwire inyishu mutubwira ngo muko murabiraba none iyo ni code administrative neje narumvise yuko vuga ati ngo tuko turabiraba muri planification de développement none iyo ni code mukoresha tuko turabiraba none ivyo muraba ntibihera rero mboneye akaryo ko kubaza ico kibazo nga iyo microfinance izogenda gute kwizwi na BRB izwi na diaspora bazodufasha gute abambo twabo ikindi naco na jewe nagira mbaze ujejwe ibiharuro muri BRB mutubwira amazina oui pardon nitwanze Imana Shadia Janine nagira mbaze umushinga ntayaserukira BRB arabivye ibiharuro muri BRB nagira mbaze sinzi ko ico kibazo abandi bamaze kukibaza cerekeye microfinance yitwa Twikangure sinzi ko abandi bamaze kukibaza nagira mbaze kubera igihe badusensibiliza muri groupe ya diaspora batubwiye ko yabaye agréé kandi BRB ibizi none ko ya microfinance ya tombe en faillite udufaranga dufitiyeyo bizogenda gute kubera je narituye diaspora ndibaza ko atari jeje narituye diaspora nditura numwe mu bari muri gya groupe ya Twikangure abadmi nibanyishuye nkama mugabo umwe yarampumurije rero mboneye akaryo ko kubaza ico kibazo nga iyo microfinance izogenda gute kwizwi na BRB izwi na diaspora bazodufasha gute abambo twabo ikindi naco nagira sabe nagira nkebure diaspora igihe twariko turiko badusensibiliza ko hazoba ibiganiro vya diaspora twaragiye aho diaspora yahora ikorera nukuri twasanze kijya capa kiriko mugabo atanumwe ahari atwereka aho diaspora yimukiye nka jeje nyene nagiye defa nibaza ko nihenze gushika naho nja kuri bonesha muri Olicome naho nyene nibanyakiriye nkama ivyo nukuri birateye sinzi mumbabarire kuri terme ngira nkoreshe birateye isoni ni kwa kutitaho ikintu so umuntu wese abakurikirana ibintu makuru canke abari umwanya wose mu binyamakuru canke muri telefone nk'ico gihe vyashikaje nta na telefone nari mfise yari yononekaye rero vyarantangaje ngene nshobora kumara indwi yose nzunguruka igisagara ntazi yo diaspora yimukiye kandi ico subwa mbere kibaye ikindi naco nagira ndabasabe ngira twese ngaho ico ni cifuzo cacu nukuri murabe ingene mwo tworohereza nka madame la directrice hajya mutworohereze kuvyerekeye igitoro ukuri turaremvye murakoze cyane murakoze cyane reka twakire uyu mukenyezi hanyuma abaduhaye ivyigwa bace batanga umuco murakoze nyakubahwa directeur general kumpa akajambo je nadugije ndi vice president wa diaspora madame Nisa Bwaodette nagira ndabasabe abaduha expose nibaheza muze kundeka nishira ikibazo nyamukuru cabajijwe indongo za diaspora kubera ubuturongoye atari ngaha ndamusubira nta kibazo nshegera ciwe nagomba kuza kwishura ikibazo cabajijwe abarundi baba hanze cyashikirijwe n'uwatanguje diaspora monsieur Rojanti hama nze gutanga n'umuco mutoyi kuvyerekeye umufashaje kubaza ikibazo cyerekeye bya diaspora murakoze cyane reka rero twumva ijwi ry'abatanze icigwa mugabo ndabona hari uri pre murashobora kubaza ariko duce dugarukiriza ngaho tubanze turonka inyishu
murakoze cyane. Je nitwa Douglas Nduwayezu, nkaba mu gihugu cya Mozambique. Nkaba nshimiye igikorwa cyabaye kuva ejo ino munsi. Nkaba nshimiye abava muri Mozambique. Turavye neza ukuntu ikintu cyagenze, ndabona yuko Mozambique yabaye ya mbere iguma ivugwa na Son Excellence ejo yaravuze Mozambique. Perezida wa diaspora avuga Mozambique, ndabona na BRB yavuze Mozambique. Ni ukuvuga yuko Mozambique muri Afrika twihamashi. Muri statistique batweretse by'amafaranga twabonye ko Mozambique itarimwo, mugabo muri 2025 izoba ari ya mbere cyangwa ya kabiri mwihamaje abo muri Afrika. Ibibazo jinza kubaza nivyo ya diplomasi n'ibindi byo muri BRB. Nkaba nize neza ko wa BRB umwaka uheze yariyishuye neza, kandi adubwira ko adoduha inyishu n'umunsi, kandi amwizeye ndamubona ko ameze neza n'umunsi. Mpereye kuri diplomasi, nkuko perezida wa diaspora yavuze yuko abantu mwahaye ngo baserukire Uburundi ko batitwara neza, yasubiyemo neza Mozambique na Afrika du Sud. Rero nkuko namwe mubizi neza ko nyine cyubahiro umukuru w'igihugu avuze yuko abari ngingo, yavuze umwaka weze ko abambasaderi bose bategerezwa mu mezi 6 kugira inama n'aba diaspora. Watweretse neza muri statistique hari ya mbwa bitayisone cyane n'akamara amazi. None ambasaderi dufise b'abarundi ni bangahe ku isi yose? Watweretse abagize inama ni barenga na kimwe cijana. None abatagize inama nibihe muzobafatira nk'ingingo bahinduke? Tuko turavuga ngo duhinduke. Watweretse nk'abantu n'umunane ntibashika. Mwabibonye mwese none n'umunane ntibashika. Abagirishije inama president yafashe ingingo. Rero nsubiye ko nkuko Son Excellence ejo ya presence ejo ni bantu baba volontaire muri digitalisation yaduhaye mission je Afrika du Sud. Ambassadeur wenyene yaranze kutwaki kunyakira. None abantu batemera Son Excellence mubagumizaho kubera iki? Nahajya nabonye ni Pretoria yagize inama. Ni bangahe yatanze yagirishije inama? Ni bangahe muri Afrika du Sud? Turabe nabo nyene Afrika du Sud batubwira ati yego je narimwo muri yo nama. Ikindi naco murazi yuko abambasaderi canke ingo za ambassade bafise exoneration. Turavye ibihugu vyacu tubona igihugu kigura imodoka nyinshi cyane mu ambassade. None ivyo bintu nabo ntibagiye mu bya rudandaza twavuze ejo ko abantu muri administration mwagize business zanyu biri clair. Rero natwe rero muri Mozambique tuba konsira heze imyaka irenga 6. Mutubwire umunsi yagishije inama umunsi umwe, mutwereke n'agafoto turabe natwe. Usanga jewe babanyi bagiye batampaye invitation zimaze imyaka 25 muri Mozambique. Mutubwire nk'agafoto kamwe yagirishije inama mutwereke. Rero nivyo rivyo twebwe dufise akanenge nkako muturabire namwe. Rero ntarangiriye muri diplomasi ikatuje mu bintu by'amafaranga. Uribuka mu mwaka uheze Messi nako baje kibazo kimwe kandi bacishura neza. Jewe ngena mu bihugu bitandukanye vyinshi, mpora n'abarundi bafise imifuko y'amadolari bagendana, kandi urazi ibihugu vyose ku isi yose nta washaka gutanga amadevize BRB igihugu kitabizi. Sivyo none ndabesha? Urakoze cyane. Wambwiye yuko muko murabiraba. None kubera iki mugwa ma administration mutumubwire inyishu mutubwira ngo muko murabiraba? None iyo ni code administrative. Neje narumvise yuko vuga ati ngo tuko turabiraba muri planification de développement. None iyo ni code mukoresha tuko turabiraba. None ivyo muraba ntibihera? Nino munsi wabivuze nabo nyene ngo muriko murabiraba. Murakoze cyane. Rero nkaba akabazo nzaho kubaza ubu jewe mfise inshuti n'abagenzi ngaha bari bakora ivyashara batubwiye yuko amadolari ahari.
mugabo bayagura ibihumbi 7, hama umuwaje wo muri banki akubwira ati nzanira ibihumbi 7 mugabo unsinyira kuri 2900. kandi urabizi neza nawe wambwiye ko nawo biza amanyango ubizi neza. None ko mwebwe mutanga ordre tubwira ukuntu umuntu ariha 7000 mukamuha resi ya 2900 kandi urabizi neza nawe urabizi. None ni secretary mwakoze muracabiraba none. Mbabarire cyane mugabo ndazi kuza kunyishura neza ndabizi ko nawe nabonye uri umuhanga. Hama rero nkaba no gusaba neza utubwire neza utatubeshe. Nabonye ko uri umuhanga batubwiye ko mediateur yarivuga ko uri umuhanga neza. Utubwishure neza ukuntu amafaranga ahabwa mu mabanki. Amafaranga mwatubwiye kutubwe kuri top. Watweretse neza amafaranga wa diaspora ko amafaranga yacu tuyatanga kandi ari menshi cyane. None ugo rudandaza mwarukoze umuzogwarika yari cyankwe muracabiraba. Murakoze cyane. Voilà, murakoze. Nagikunze directrice wa diaspora yigeze kuvuga ati ibi byose c'est pour renforcer la confiance entre la diaspora et son gouvernement. Reka rero muri kano kanya abashoboye kwandika ibibazo mwabajije sinzi konza ndabisubiramwo ngira ngo aho biza kuba bikenewe. Turabahaye ijambo. Reka mpere ku kibazo cabajijwe na Jafet Rujanti. Yahereye ku kibazo caraba cyane Monsieur Georges sur les statistiques. Yanabandanije arabaza ibindi ariko sinzi urutonde rw'ingene umushinga nawe Georges yarupanze n'ingene avyishura. Ijambo numva ari we twotangura kuriha nkuko n'ikibazo ca mbere cari camutumbereye. Murakoze. Murakoze. Nanje nkengurukire abaje kubatsa ibibazo no gutanga intererano. Ibibazo n'inkoramutima biradufasha kugira ngo twubakane twongere dusahirize igihugu cacu. Aguma mpere kuri Jafet Rojanti ko twomenya effectif de la diaspora. Mpereye ku kikete uvuze ko mwandike BRB. Je musanze yo kete hajyo ndabona ndashobora kuba baryoyaze iyi direction ariko nagoma ndaguha umuco mu bisanzwe mu kumenya effectif de la diaspora. Banque centrale ntibikora directement. Nico kimwe n'ibindi bikorwa dukora dukeneye gukora nk'amakete akora enquête mu bisanzwe. Natwe turabishashaye cyane. Turakeneye kumenya mbega Amerika ko aribo barubika amahera menshi. Mbe nibo benshi. Burya niko nta kweretse retour ibihugu bicamwe amahera menshi navyo. Birungo ko amahera menshi. Bari guhava sanga Amerika hajayo make cyane. Niko hariyo benshi canke niko hariyo abantu bashashaye gukorera mu gihugu c'amavukiro. Kijya ijyanuze naberetse ya diagram ndayigarutseko twe dukeneye kubimenya kuko birashika ugasanga igihugu kirimo abantu benshi mugabo benshi n'ubwene gihugu babwiyambuye ataco bashashaye ataco bashaka gukora mu gihugu. Bavuga duti none hariyo benshi nibazi hariyo bake barashobora kuba ari bake mugabo bazima. Ibiharuro tuba tubikereye twebwe. Rero ukuntu vyategerezwa gukorwa bwa mbere mu bihugu vyose ari ubuserukizi. Apana ubuserukizi biya muri diaspora. Ndiko ndavuga ugize ikibazo umwe wese uraza ahashobora kwitura. Mvuga hariho ambassade uzi ikwegereye uteza kwitura.
bajya nibo bateza kudufasha kumenya ico gitigiri gukora iyo rusansuma ngira ngo nico kibazo ca birokrasi bagiye baravuga. Izo ambasade rero zizadufasha kumenya abarundi bariyo mwamaze gutanga definition neza ya diaspora byasha vyoroha. Abo muri ambasade umwe wese akamenya ati abo ntwara bangana uko. None wovuga yuko urumva nawe ari hariya mu buserukizi kubera iki? Ariyo kuba umuserukizi kubera hariya abarundi babayo. None byifashe gute? Urumva ico ni gikorwa Banque Centrale kugira ibimenye iteza gukorana na Ministère ya Affaires étrangères. Cyo muri ca kimena babwira yuko hari ivyo tugiye gukorana na Ministère des Affaires étrangères kandi n'ayandi mahesesyo turamaze gukorana bikagenda neza tukaronka amadone. Tukaronka ibiharuro tuba dushaka. Ntaba ari ivyacu biharuro. Ministère des Affaires étrangères nayo irashobora kwita afise uko biga bwo kubikora irashobora kucirokirita abandi. Ikintu perbe bishobora gukora irashobora gufasha financement yo gukora ico gikorwa. Cyo rero ukije na fashe note so kivugana ko turabe intambamye aho zihagaze nimba ari intambamye z'uburyo tuvyige turabe ukunje bero twobironka kandi ndabikwemereye. Hari bavuze ngo umva ngo tugiye kubiraho ndavye turavye hanyuma unazokubwira ati twaraganiriye twaragize inama tuzozora na PV tumvikane neza ukuntu ico gikorwa giye gukorwa tubivugane neza directrice nguyu ngaha ai tuzo imbere yuko uyu mwaka uhera tuzoba twabahaye icegeranyo cy'ukuntu tubona ico gikorwa cyo gukorwa. Ciye ngirwa ko je nta bibazo byinshi nabajijwe. Bon, nkumbure turaza kwibutsa ariko kuri ico ca Jafet Rujanti musa n'aba gitanze ku muco naho yari yavuze ko yamye ari promesse ubwo n'ubu muravuze ko mugiye kukiraba. Oya sugu kugenda kukiraba mvuze yuko tugiye kukiganira ko nabo vyeka kugira ngo tutange umuco y'ukuntu bigiye gukorwa ntitugiye kukiraba. Murakoze cyane. Reka rero tubandanye ngira ngo muri kano kanya imbere yuko tuja ku kibazo cabajijwe n'uwa kabiri reka tubaze katwumvirize umuco Ambassadeur Salome ashobora gutanga ikibazo cabajijwe n'uwo wa mbere nyene yavuga ati ni gute abarundi baba mu mahanga tuzomenyekana n'ibindi yabandanirije ko. Murakoze kumpa kanya najewe nagira mbanze nshimire abafasha amajambo bose bagira ivyo bashikirije babaza umuco kuri kina kiriya mpereye kuri Monsieur Jafet Rujanti ikibazo ca mbere yagitumbereje kuri twese avuga ati no kubajejwe diaspora nabo nyene ndafise ico ndababaza ati harigeze kuba petit blocage mu bijanye n'imigenderanire hamwe na diaspora mbega constitution y'u Burundi iki kibanzi kihe diaspora bo ico no banza kubamenyesha nuko diaspora burundaise mwiyumve ko muri abarundi mwiyumve yuko constitution y'u Burundi ivuza abarundi namwebwe ntimuba musigaye inyuma hama ico ntemeranya nico mwavuze muvuga muti terega twebwe ntituzwi murazwi kubera iyi politike iriho kandi yemejwe na leta y'u Burundi. Murazi ko leta y'u Burundi iyi politike yaraciye mu nama shikiranganje iremeza ibiri muri iyi politike ivyo gukorana n'aba diaspora. Rero ico ni kimenyetso ca mbere
c'uko leta y'u Burundi ibemera kandi ibazi n'ikimenyamenya. Mbega nyene icubahiro mbona yohaguruka akaza kwirigwana mu biteramo turi kumwe n'abadiaspora atabemera atarokonesa ko muhari, yobahamagarira kuza guterera mu iterambere nk'ubutunzi afise buri mu mahanga mu bihugu bitandukanye mutazwi. Ico rero nagira ngo tubanze tucumvikane ko nimba muri constitution y'u Burundi atahantu bavuga vyiharije bavuge article ivuga diaspora, mugabo mwumve yuko bavuze abarundi mwese muba murimwo. Ico nuko nocishura arico hinyanyugwa kugira ngo diaspora ishigweko akatuzo. Murumva yuko guhindura constitution si kintu umuntu asaba gutyo ngo kice kiba. Burya kugira constitution ihinduke si kintu kiza gutyo, haba hariho imvo nini cyane ituma hagira ico hinyanyugwa muri constitution. Rero bikimeze uku mwiyumve yuko muri abarundi co kimwe n'umurundi ari hano mu gihugu. Kanatsinda turafise amategeko agenga abarundi atugenga twese na mwebwe nyene muba muri mu mahanga. Yabandanije avuga ku bijanye na structure za diaspora. Kuri iki ego ndemeza neza yuko ukuntu diaspora itunganywa usanga bigenda birahindagurika bivanye n'indongozi zihari. Kuri iki naco nokivuga ko iki novuga nti indongozi zijaho ziza zifise imbono runaka. Indongozi ije muri diaspora ikaza ifise imbono runaka ishaka gushika ko, kenshi baca batunganya iyo mbono ingene boyishikako. Naho rero uca usanga nkumbure izi ndongozi ziriho zishatse gushika ku mbono zifise kuri diaspora, bashobora gushiraho structure itandukanye n'iyindi yari ihari. Nkumbure structure yari ihari itandukanye n'iyuwundi yakorerako. Ariko nkuko mwabishikirije ni vyiza yuko iyo structure yobaho ikamenyekana kugira ngo naho hojaho ibindi vyo guhinyanyura canke vyo kuryohora bikaza vyisunze ini structure izwi. Ico ndagishigikiye. Nimba twovuga ati structure izobigizwe n'urwego n'uru narujya n'urundi, ivyo bikaba bizwi. Mugabo ari interne harashobora kujaho n'izindi structure, mugabo hakaba hariho structure yisungwa. Nimba hageze kujaho inzego bakamenya ati urwego rusanzwe ruzwi. Nibaza ko madame aza kugira ica bivuze ko, kuko ndazi ko hari ibikorwa barimwo vyo gutunganya ingene diaspora yo bitunganijwe, ngira ngo araza kugira ica kivuzeko. Ugira kabiri yantumbereje ko ikibazo n'uwitwa Remy Nirera arongoye diaspora muri Australia. Ivyo numvise yashikirije nibijanye no gufasha abatashe bifuje kuza kurangurira imigambi mu gihugu. Akavuga ati mwogerageza mukorosha ati kubera hamwe mwovuga ati umuntu abasanzwe ari muri ico gihugu, hariho kuba uri muri ico gihugu, ariko hariho ordonnance dukorerako. Nibaza ko harimo nyene ukorosha, bavuze ati umwaka umwe uwo muntu niburi yanditswe mu buserukizi. Aha rero
twafashe umwaka umwe muri ordonnance. Uyo mwaka ahubwo nibaza ko hagiyemo no korosha, kuko kuba uri mu gihugu ukaba waramaze kwiyubaka hamukavuga uti haragezaho nogenda kugira ngo nkore imigambi. Je ndumva ko umwaka umwe ushitse mu gihugu hariho kubanza kuhamenyera, hariho kubanza kuba en ordre n'ico gihugu. Je numva gufata ingingo yo gusubira inyuma mu kiringo c'imbere y'umwaka aho iba ari nka exception, kuko turumva abantu amaze imyaka 40 ingahe mu gihugu, amaze imyaka 10 n'ingahe. Ni urumva rero umuntu avuga ati mwafatiye ku mwaka umwe taho timwosubira mukagabanya. Aha simbona ko twosubira tukagabanya, kuko muri ico gihe ni vya bindi nyene tusanga hari habaca bashaka kuvyungukiramwo. Nimba giye akamara amezi 3 gashavuga ati jewe rero ubu ndi mu diaspora ndatashe. Murumva ko ibyo bintu bigoye kumenya ko umuntu yahagurutse amaze amezi 3 ahantu canke amezi 5 agaca avuga ati jewe ubu ndagize retour definitif na mu diaspora. Murumva ko ni vya bindi tuvuga ko hatarajaho statut izo kwerekana neza kuba considéré comme diaspora ibiba bikwijwe nibihe. Kuri ico nibaza ko cumvikana. Iyi si condition iremereye kuba umaze kumara umwaka kandi ukimenyekanisha, cyane cyane kwimenyekanisha, kuko ivyo birashobora kuzotesha utwo turusho abatari bake. Mukiraho twava twibagirwa umwe ashaka kwintervena kuri diaspora, nawe ngira ngo arashobora kugacishamwo imbere yuko tuja ku bibazo byaciye bibandanya, nkumbure bihava byishugwa ukundi. Kibazo ni cakini nyene bari bavuze ati hariho besoin de la structure de la diaspora pour diminuer des divergences, na cyane buri gihe hatowe indongozi zayo. Ariko kandi ari kibazo mwabajijwe, kubera iki muza ngaha mudasomye la politique nationale de la diaspora? Kubera iki la diaspora? Muza benshi byumvikana ko mutasomye no politique nationale de la diaspora. Jambo ni gwaye. Murakoze kunsubiza ijambo. Mu kwishura muba hajafite urujanje yatanguje diaspora. Nagenda mushimire kandi niwe yatanze umushinge yayitagije mu 2008, kandi bazaye ko mu ndongozi twari kumwe muri 2008 ko j'étais chargé de la communication. Yakoze igikorwa cyane kugira amenye ibihugu abarundi bariyo byari bigoye cyane. Hama ndibuka yuko ivyerekeye vya secretary karavuga kirumvikana neza cyane. Muga numvise umenga udutwaye muri diaspora directrice muba ambassadeur Salomo yavuze neza. Imigambi yazanye ari myiza y'intango, ariko turiko tubaka izindi nzego habintu tugerageza guhinyanyura kugira haba karusho. Muri ivyo rero ivyerekeye organisation ya diaspora, ngira mwarabonye ko twebwe uyu mwaka indongozi za diaspora uyirongoye kugira gira organisation yavuze mu discours, yafashe ingendo nyinshi arashikira abarundi, arakora n'abambasaderi batari bakeyi. Yahereye muri Kenya, arakoranya abarundi betere inzego, aragenda muri Tanzania abikora neza, yaragiye mu Bubirigi naho nyene ugane n'abarundi, yaragiye muri Osari arabakoranya, turagira n'amanama baritorera indongozi. No muri Amerika ahatumbereye hari hagoye ko abantu begerana, abanyamerika baragiye hamwe, baja hamwe, urasubira n'imbabazi bitagenze neza, benshi bari ngaha. Turiko turubaka ni contributive yakoze kera yagira nomination twabikunze, muga twagovye kwihinyanyura twe turabashikira mu bihugu birimo. Iyo ni intango, turacabandanya.
siwe gusa hari n'abandi bari mu ndongozi bari kubadufasha bashoye twahaye akarere ati ujejwe Europe ujejwe Afrika je nkora keshi no ari muri Afrika organization muri Afrika je mba muri Gabon nogiye kivuga hama ikindi no mushimira twoshimira ngo zishasha twege twafashe kugira tubatware tuwavuze duti kugira sirigiciro imere neza reka dukreye un comité de sage dushiremo abatwe diaspora jito muna atwegere hano hantu turamushizemo kandi amategeko twayemeje turi kumwe turashiramo Eric ntiyashoye kwaboneka vuze yuko yafatiriwe turashiramo abahumure ngira murabona yuko ari omesero ufirindani ikindi twahinyanyuye kindi muri diaspora twagize ko dushoboye kose kugira ibintu bihinduke kera wasanga diaspora gizwe keshi n'ubwoko bumwe ugasanga turinga bandi ntibari bariho present ikindi naco imigambwe wari umugambo ko butegetsi gusaje muri diaspora twoze duti ya diaspora yacu ni diaspora idasinzira yunze ubumwe n'ibikogwa aharo tubandanya byo bikogwa rojanti yatangura ko turabikurikira kugira turabe ingene umugambe uteza imbere igihugu cacu yogenda neza nivyo turimo twaravuze duti rero mu nzego zacu hajamo imigambwe yose ico twipfuza ubwoko bwose ico twifuza gusa n'umurundi akunda igihugu ateza imbere igihugu ciwe camwibarutse hama ico gituma abasaje impande yacu nonye narimo ikizotugora azongera dufashije muri Assemblée Générale tubinyanyure sinzi ko nogira ko niyishura ikibazo cha madame yabacu diaspora nayo nyene murazi muri diaspora dusoma groupe menshi harigiye haza ibintu biri informel utazi utabajijwe ndiye mabanki twatuzi kuko ndibaza yuko utwa diaspora mu basamo ndayiragije na musa aravuga atigira muri banki ni canke jewe je ku miteze executive nibaza yuko rimwe twaziremeze muga erahezo yibaza ko ibibazo je muri diaspora bituraba muga rimwe badusangaje no guhanuza hama muga turemera yuko tuzogereza guhindura bivanye n'impaturo nkage no hino turinga ubya tubumvirize kugira ibikorwa bigende neza icereke inyubuka ya diaspora konta yaraheze konta maze guhera turimuka nico gituma twagize umwihera la retraite y'indongozi kugira turabe ngiye twenyenyura bishasha bive n'imigambi yacu nibaza yuko nogeza ngaho murakoze cyane uratanze umuco nkuko na directrice wa diaspora yagitanze ko umuco kandi neza muri make mwatweretse ko muri ku kivi kandi mwifuza ko ibintu bigenda neza gusumba natwe turabibashimiye hari kibazo yabandanije abaza uwa kabiri ati turavye l'allure de son excellence monsieur le président de la république sur la vision y'u Burundi ati mu byukuri natwebwe nka diaspora hari ama secteur amwe twoba facilité notamment nk'iya transport ati sinzi ati murabiraba tworoherezwe iki kibazo rero sinzi ko ari n'ikibazo cankwe kari gisabo nibaza ko abari hano imbere bacumvishe karo tubandanye ku kibazo cabajijwe na nimubona Maurice sinzi ko ari kibazo cankwe observation hariho ico yatumbereje ambassadeur Salome ku bijanye na internet avuga ko bo faciliter les procédures zikaba accourci mugabo nkumbure muraza gutanga ku muco ariko yavuze n'ikijanye na exonération à ce sujet akabandanya nasaba ko ama statistique mu byukuri yozoboneka kugira la diaspora y préparer en conséquence murashobora gutanga ku muco kuri zo observation yatanze ariko hanini ntibyari nibibazo ego monsieur nimubona asanzwe akorera muri RDC yavuze cyane cyane ikibazo c'ama procedure ati nyene icubahiro mu 2022 yavuze ati niburi umwazane
aba investisseur omwe babiri. Mbo yagiye aravuga rero intambamyi yahuye nazo zifatiye ku ma procedure, ariko ama procedure yavuze ngira mwakurikiranye, yavuze yuko bisaba guca mu buserukizi kabimenyesha, mu buserukizi nabwo bukabirungika mu bushikiranganji bw'imigenderanire, hama ubushikiranganji bw'imigenderanire nabwo bugaheza bukishura ku gisabo kiba cabaye, hama nimbara amarandevu babasabira bakayaronswa. Yavuze ko kuri umwe habaye intambamyi, ariko ku wundi ko bishobora kuba byaragenze neza. Igisabo ciwe akavuga ati iyo nzira bicamwo yoba ari ndende, mwogerageza mukorosha. Kuri ico rero, kugira ngo ibintu bibemwo umuco, kugira ngo ibintu bigende mu ntumbero nziza, iyo nzira ntawovuga ngo ihinduke, kuko ubushikiranganji murumva ko bujejwe imigenderanire n'amakungu, hama bukaba bufise ubuserukizi mu bihugu n'ahatari vyose, ariko ibihugu ubuserukizi burashobora gufata ibihugu bitandukanye. Rero murumva yuko ibizanana hanze ni vyiza ko bimenyeshwa mu bushikiranganji. Kugira bimenyeshwe naho, wewe nk'umuntu, nk'umu individu, wewe biragoye ko ushikira ubushikiranganji direct, kandi hariho ubuserukizi nabwo nyene buba bukwiye kumenya hariho ibiriko biraba mu karere ndongoye, nibo basheheza bakaca babishikiriza mu bushikiranganji. Iyo procedure rero iyo iragumaho, kuko itahabaye ni vya bindi uza wumva ibintu vyarashitse muri presidence, ubushikiranganji ntibubizi, ubuserukizi ntibubizi, bikaza kugaruka mu bushikiranganji tubibazwa atavyo twamenye, canke hariho agahaze gacu usanga turiko turabibazwa. Rero ni vyiza gukurikirana iyo nzira, niyo nzira yotuma ibintu bishobora gukogwa bifise na security. Cyo twama twagisubiyemwo ati ubushikiranganji ntimuze murabuca ku ruhande, tiburya iyo bitagenze neza hari gihe bigaruka kububazwa, canke nuwo nyene iyo migambi gasanga yagarutse kuvuga ivyamugoye mu gihe acinjira aho hantu yabona mengo ntaco ho mumarira. Ico rero ntimugifate ko ari kubaremereza gusa. Ico twosaba nuko haba muri ivyo mwavuze no mu bindi, ibintu vyose vyoza birakogwa mu bubangutsi, kuko kugira ngo dushike kwimbona kazoza birasaba ko duhinduka ukuntu dukora, saho gusa no mu bindi bice muri administration n'ahandi mu vyo dukora, naho biba ari ivy'iwawe ubwawe wumve ko ukwiye guhinduka. Tibi nahora ndabikora muri ubu buryo, mugubu kugira ngo nteri yindi ntambwe canke bigende neza kurusha, ndashobora guhinduka ibintu bikagenda uko. Nivyo rero birimwo nkumbure lenteur administrative, ntiduhakanye kwihari kuko twese turabibamwo, ariko kugira dushike kuri yambona kazoza murumva ko ari ngombwa ko ibintu vyinshi duhindura. Yavuze ati rero ego yavuze bijanye na exoneration ko bitofatwa gusa ku batahutse, kandi nabo nyene batahutse mwumve ko abari kubikoresha bari basanzwe bakoresha nivyo twebwe dukorerako, ariko izindi exoneration hariho igisata kijejwe ibintu vy'amaproje.
nagira nce ngira ko mvuga ko ADB nayo irafise ukuntu itunganya korohereza abanyamitahe, irafise ukuntu ibitunganya korohereza abanyamitahe, kandi ndazi ko kubijanye na diaspora hariho akarusho bagiye kuzobaha. Ndazi yuko hariho itegeko ry'umukuru w'igihugu ririko rirategurwa aho rizoha akarusho kuri ibinyene vy'ama exoneration ku banyamitahe baba diaspora bazoba bazanye imigambi, barafise urugero rw'umutahe bazofatira ko kugira uwo muntu aronke ako karusho. Ivyo ndavyemeza kuko nari natumiwe kugira turabire hamwe iryo tegeko rizotanga uburusho ku ba diaspora. Murumva ko aba diaspora babakuye muri rusangi, hariho akarusho gategekanijwe aba diaspora azoba afise umutahe runaka, ni ukuvuga arafise ivyo azokoroherezwa ko mugabo bitoroherejwe ku wundi mu investisseur étranger. Ego mvuza aba diaspora mugabo ni ukuvuga iryo tegeko rirorohereza n'abakenyezi, rikorohereza n'ugwaruka. Murumva rero ni twaturusho tuvuga twoshigwaho kugira aba diaspora biyumve ko bozana iyo migambi ngaha mu gihugu. Hama yavuze ati muri politique ntitwabonye partenariat avec la diaspora, timbure ntitwamenyeshejwe ko hariho un plan d'action ifise ikiringo kingana gute. Iyo politique ukuntu itunganijwe ntishobora kuja mu ngiro hatariho ugukorana na diaspora. Dutegerezwa gukorana na diaspora kuko ibiri muri iyo politique ni biraba leta, ni biraba diaspora. Kugira bije mu ngiro rero dutegerezwa gukorana. Nuko tutashoboye, ntitwari kubishira ngaha byose ngo mubone ibitegekanijwe gukogwa, niho mwari guca mubona ko iyo partenariat avec la diaspora ihari. Kandi nshengira ko no kuri ico ca plan d'action nubwo ntakivuze, hariho stratégie sectorielle de mise en œuvre irahari, itunganya ingene ishigwa mu ngiro ry'iyo politique ritunganijwe ku myaka ihari. Ntirahera neza ngo ibe valide, mugabo ni stratégie yo gushika muri 2030. Iyo rero irerekana les actions prioritaires zokogwa d'ici 2030, zikerekana uburyo bwokenegwa kugira bije mu ngiro. Ni ukuvuga rero sinashatse kuyivuga ko ngaha ngo ndayipresente kuko iracari kwiratunganywa neza, ntiraja muri phase de validation. Mugabo murumva yuko iyo politique ifise stratégie de mise en œuvre. Murakoze, nibaza ko haza kuba inautre intervention muza kugira mu nyuma. Sinzi ko ngira no bandanya hari mwico mbona ntarishura. Umufasoni yavuze ko yajuragiritse, ngira vyari biraba diaspora ico cishuwe. Hama ibindi navyo kuitwa Douglas Mozambique. Ego yavuze ibijanye na diplomasi. Ego nabona kumengo arafise akamubakiye ati mbega ati kugira inama n'aba diaspora ati ko twabonye mengo abitabiriye akamo nyene icubahiro yatanze si bose, none hariko harakogwa iki kugira ngo bashobore gukora ico nyene icubahiro yabasavye. Canke dufise ubuserukizi bungana gute ku buryo twabonye mengo nta kimwe kwijana baba barabikoze. Hariho n'ikindi yavuze tigugwa ry'imiduga myinshi n'abari mu ambasade. Kubijanye rero no kugirisha amanama, abari bari mu Kayanza ku mwaka uheze
mwarumvise ko nyene icubahiro yabitangaje mukoranye. Twebwe mu bushikiranganji ico twakoze twaciye tubimenyesha ubuserukizi bwose kugira ngo bije mu ngiro. Abashoboye kubikora twebwe twemeza n'abaturungikiye raporo, n'abaturungikiye amaraporo, kandi natwe turazishikiriza. Ntimugire ngo bigarukira ngaha. Abatabikoze nabo ibizokurikira nibaza ko twebwe mu bushikiranganji nuko dusubira kandi tukabibutsa, kandi dufatiye no kuvyo mwashikirije ati mbega mwotwereka agafoto aho iyo raporo mwavuze mwaronse bariko baragirisha inama ati je ko ndiyo ntigeze ndabimenya. Ego muri uko kwibutsa twoheza tukanabasaba iyo batanze raporo bakadushirira ko liste y'abitavye inama, kuko ivyo naco coba ari ikimenyetso yuko iyo nama yabaye, n'udufoto bishobotse bakadushiriramwo. Muri ico gihe rero twaba dufise ivyemezo vyose yuko iyo nama yabaye, mbega bayitavye ni bangahe. Erega umuntu ashobora kugira inama kavuga raporo mubwo gasanga yayigize n'abantu 10 canke bangahe. Urumva rero amakenga yanyu twayumvise, natwe tuzoheza tugihinyanyure mwikete tugiye kwandika vuba cane, dusubira kwibutsa ico nyene icubahiro yavuze.